التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد اسمه أحمد اسمه أحمد أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك سلام عليك أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا حبيبي
Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Yang kami hormati seluruh undangan yang tidak bisa ulun sebutkan satu persatu namanya, dan yang ulun hormati lagi ulun muliakan Al-Mukarram Al-Muhtaram Guru Lukmanul Hakim SPD dan grup Maulid Ahbabul Amin, dan yang ulun muliakan PT Amanah Mandiri Samudra, PT Sipa Borneo Migas, PT Pangeran Kecil yang dipimpin oleh Bang Sadam Husin Nabarin SH, PT Mega Jaya Borneo yang dipimpin oleh Bapak Mary Apriansah, dan PT AMS dan PT PBE. Salawat serta salam mudah-mudahan selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW yang telah menunjukkan kita jalan yang benar dan terhindar dari jalan yang sesat serta gelap gulita. Berkat bimbingan beliau kita sekarang berada pada jalan yang benar dan diridhoinya. Malati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Tembok raksasa ada di Cina, Italia punya menara Pisa. Sungguh indah buka usaha dengan salawat kepada Habibina, agar jaya berkah senantiasa. Baiklah, izinkan Al-Fakir membacakan susunan acara pada hari ini, yaitu acara pertama pembukaan, acara kedua kalam ilahi, acara ketiga Mau'idul Hasanah Maulidin Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, acara keempat doa sekaligus penutup. Baiklah, kita masuki acara kita yang pertama, yaitu pembukaan, dan marilah kita bersama-sama membacakan surah Ummul Quran Al-Fatihah. Baiklah, semoga dengan pembukaan surah Ummul Quran tadi acara kita pada hari ini berjalan dengan lancar. Baiklah, kita masuki acara kita kedua, yaitu sambutan atas nama panitia dan atas nama pemilik pangkalan yang kita buka pada hari ini, yaitu Yang Mulia Bapak Haji Mary Apriansah. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang mana dalam keadaan sehat walafiat kita semua bisa berhadir di acara kegiatan perdana pembukaan. Sebenarnya ini dulu acaranya hendak meletakkan plat pertama pembikinan kapal, tapi mumpung permasalahannya platnya belum datang, jadi pembukaan untuk pangkalan tangki ke sini pasti bulan momentum bulan Maulid, yang mana di suasana siang hari ini ulun ribuan terima kasih atas beberapa undangan nyambil khusus Al-Mukarram, guru kita Guru Lukman SPD dan grup Maulid yang berhadir di kegiatan hari ini. Tak lupa juga salawat dan salam kita hamparkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada juriat, sahabat dan pengikut beliau sampai yaumil kiamat. Tak lupa juga yang mana dalam kegiatan acara hari ini ulun atas nama pribadi sebagaimana pimpinan sekaligus owner dari 3 perusahaan, yang mana 3-nya dimiliki oleh adik kandung, itu Sadam Husin Nawarin. Dalam kegiatan acara ini ulun merasa tidak lepas daripada kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana memberikan suatu berkah rezekinya kepada kita semua. Alhamdulillah, kami sebagaimana penyelenggara berkaitan dalam proses perseroan perusahaan ini bisa berjalan aktif
bersaing di zamannya masa ini. Tidak lepas rasa syukur ini, ulun atas nama pribadi mengadakan kegiatan acara sekaligus membawa kru, karyawan, dan staf perangkat kami yang berkaitan dengan perseroan yang kami sudah jalani hampir 3 tahun ini, luar biasa, membawa berkah bukan untuk kami pribadi, bahkan banyak daripada karyawan-karyawan kami yang sudah luar biasa, alhamdulillah bisa bersaing di mana semasanya ini. Yang mana berkegiatan dengan kegiatan acara ini, ulun atas nama pribadi tidak lepas mengucapkan ribuan terima kasih dan banyak minta ampun maaf jikalau ada kesalahan ucapan susun kata pemandiran yang kurang berkenan. Bil khusus ulun pribadi sebagaimana owner sekaligus pemimpin perusahaan ini minta ampun, minta maaf, minta reda kepada rekan-rekan anak-anak didik ulun ini, bagaimana karyawan ulun pribadi kadang-kadang sebagai pemimpin ada yang bahasa kalimat yang tidak nyaman, ulun banyak minta ampun, minta maaf, minta reda. Tapi tidak lepas daripada pian-pian barataan rekan-rekan ulun seperjuangan, tentunya tidaklah mungkin kita meraih kesuksesan seperti ini yang mana bisa bertahan dikala diajak dalam gelombang yang sangat luar biasa, dikala Covid kemarin berapa tahun yang lalu, berapa perusahaan yang tidak bisa bersaing di zamannya ini karena permasalahan dunia, penyakit wabah yang tidak bisa dilepaskan daripada siapapun. Tapi alhamdulillah, terutama PT Mega Jaya Energi Borneo ini bisa bersaing, bertahan, walaupun dengan miris, dengan kata meneteskan air mata, sampat kami tidak bisa operasi dulu. Karena kita bergerak di bidang jasa supplier bahan bakar untuk kapal penumpang lintas Jawa. Jadi karena terhambatnya penutupan pembatasan dari antar kota provinsi ke provinsi, kami pun terkena imbas yang sangat luar biasa. Tapi alhamdulillah, das doa-doa orang tua, doa-doa sahabat, keluarga, rekan dan khususnya karyawati kami alhamdulillah bisa bersaing, bertahan sampai sekarang. Bahkan insya Allah mungkin beberapa hari lagi, bulan lagi kami meletakkan plat pertama pembikinan 2 unit sekaligus kapal SPOB yang kapasitas 400 KL dan 350 KL. Ini yang sangat luar biasa. Dan kedua lagi ulun alhamdulillah tidak lepas rasa terima kasih kepada adinda ulun Haji Sadam Hussein Nabarin yang mana mengelola perusahaan ini, sudah memiliki kantor yang sangat luar biasa megah di Jalan Perdagangan, sudah luar biasa milik pribadi. Yang kedua lagi buka cabang di daerah Batu Licin, dia punya perusahaan, alhamdulillah bisa jalan aktif sampai sekarang. Jadi ulun tidak banyak panjang lebar, hanya ucapan ribuan terima kasih, alhamdulillah. Atas nama ulun pribadi, jikalau ada kesalahan susun kata ucapan pemandiran yang kurang berkenan, ulun mohon maaf. Dengan akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر فمنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما إن الله كان غفورا رحيما صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukru ala jami'i ni'amillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu dahu wa rushdah. Amma ba'du, faqad qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa qala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, man azzama maulidan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Wa qala al-imam Ibn al-Hajj, ma min baitin aw mahallin aw masjidin quri'a fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam
illa haffatil malaikatu ahla dzalikal makan wa ammahumullahu birrahmati warridwan. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama-sama kita hormati dan kita banggakan serta kita muliakan para alim ulama, tokoh agama, guru-guru Al-Quran yang hadir di kesempatan hari ini. Semoga dengan adanya mereka-mereka semua, kita semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sama-sama kita hormati dan kita banggakan pula owner atau jajaran direksi beserta seluruh karyawan dari PT-PT yang tulisannya di belakangnya bersusun. Anu kada usah ulun sambat satu persatu. Ada PT Amanah Mandiri Samudra dan lain-lain, itu aja Jin. Nggih. Bapak-bapak, para pejabat pemerintah baik sipil maupun militer di segala tingkatannya yang juga ulun hormati dan banggakan. Dan tidak lupa kepada saudara-saudara para undangan sekalian, baik dari bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak sekalian, yang mudah-mudahan dengan berkat kita menghadiri undangan dan di undangan itu memperingati maulidnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, disehatkan badan, dimurahkan rezeki, segala yang kita inginkan yang baik-baik dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tadi bercerita tentang kesuksesan beliau bersama keluarga, mudah-mudahan ditambah-tambah kesuksesannya. Kita yang belum sukses, mudah-mudahan ikutan disukseskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang punya hutang, mudah-mudahan dilunaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang balung babini, mudah-mudahan dibiniakan oleh abahnya seorang. Yang balung balaki, mudah-mudahan lakas balaki. Wahai babinian ngeri banget sama orang sini baje. Lalakian mudahan babini, amin. Karena mungkin lalakian ini bila babini berdatang, ya sudah. Sekali babinian nang balung balaki, mudahan balaki, amin. Ya. Potongan cagar 2 bungkus mah bisa kan wadai gini tak? Hati-hati dia. Mudah-mudahan intinya kita sabarataan hidup di dunia diberi kenyamanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidup di akhirat kaina pun diberi kenyamanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum ulun berbicara panjang lebar terkait apa yang dimintakan oleh tuan rumah penyelenggara yang diwakili oleh pembawa acara untuk menyampaikan mau'izah hasanah terkait peringatan maulidnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka pribadi kami beserta seluruh rombongan memohon ampun dan maaf jika seandainya nanti dalam penyampaian ada kekurangan, ada kekhilafan, ada kejanggalan dan sebagainya, maka kami atas nama pribadi dan rombongan memohon ampun, minta halal, minta ridha. Pun kepada tuan rumah, jika seandainya apa yang kami makan, kami minum dan kami pakai, mohon kerelaan pian, kerelaannya pun kerelaan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan dengan berkat berkumpul kita bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Maulid Sidin ini, nantinya kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di surga bersama baginda Nabi Muhammad, amin Allahumma. Yang kedua, pribadi kami memohon ampun dan maaf jika seandainya ada perkataan, ada tingkah laku yang menyinggung perasaan baik itu tuan rumah ataupun para undangan sekalian, karena apapun yang terjadi itu di luar kemampuan kami dan itulah keterbatasan yang kami miliki. Kita pada intinya hari ini jangan sampai nang kita lakukan hari ini niatnya kebaikan, tapi dalam hati ketika bulik kaina ada bahasa sangkalan. Mudah-mudahan itu kadada, amin ya rabbal alamin. Yang ketiga, terima kasih kami ucapkan
kepada tuan rumah yang telah mengundang kami untuk datang ke sini. Pertama, mengisi maulidnya anak-anak kami dari rombongan Maulid Ahbabul Amin, dan kepada kami juga dipercaya atau didaulat untuk mengisi ceramah, mengisi mau'izah hasanah. Kami ucapkan terima kasih dan tolong doa. Mudah-mudahan kesempatan yang diberikan dapat kami gunakan sebaik-baiknya dan membawa keberkahan bagi kita semua, khususnya yang hadir pada kesempatan hari ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kalimat alhamdulillah wasyukru lillah, karena hari ini kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun kada hilap ini hari terakhir bulan Maulid, amun kada hilap kita diberikan Allah kesempatan kita bertemu bertatap muka untuk membesarkan, mengagungkan orang yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam semoga senantiasa kita membacanya serta menghadiahkannya kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat yang kita baca kita diakui Nabi sebagai umat, kemudian lagi berhak mendapat syafaat di hari kiamat serta masuk surga yang penuh nikmat. Allah amin, Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang berbahagia, Imam Ibnul Hajj pernah berkata, ma min baitin au mahallin au masjidin quri'a fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dimanapun tempatnya, baik itu di rumah atau di lapangan. Nah, kayak kita hari ini nih, ini kan rumah kada, au masjidin atau masjid, musalla, langgar, quri'a fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam, di dalamnya dibacakan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kayak ini pas. Cuma ini pilihannya yang kedua, rumah lain tapi lapangan. Di lapangan ini dibacakan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pakai bahasa Arab sudah Ahbabul Amin tadi membacakan. Nang bahasa Indonesianya supaya kita tak paham, ini ulun akan menjelaskan sedikit. Bilanya dibaca maulid Nabi itu, illa haffatil malaikatu ahla dzalikal makan, maka tempat itu akan dipenuhi oleh para malaikat. Ini kan tempat ini nah, kalau seandainya dihadiri oleh jamaah full, mungkin ini muatannya bisa sampai 500 jamaah. Tapi yang hadir pada hari ini ya mungkin hanya ada 200 lah. Maka Allah berjanji nang mahibaki tempat ini malaikat. Cuma kita kada melihat. Jadi nang ada di sini kosong binanya. Nih kursi depan nih kosong, nah berapa baris. Kebiasaan orang Indonesia bilanya duduk pasti anak di belakang. Itu orang Indonesia, tapi mun orang alalak nih tahuang. Kayaknya sedikit aja pada tamban galak. Nah, ada BIC di muka nih karena sopan sambil manungap ya. Nih mau di belakang nah kata-kata huan sambil makan wadai. Cara masak setengah jam hidin wadai habis 2 piring. Yang di belakang sana, mau di belakang sini makin nyai. Kantung bisa hibak. Allahu Akbar. Tempat ini dipenuhi oleh para malaikat. Apa gawian malaikat di sini? Memintakan supaya Allah menurunkan rahmat lawan tempat ini, lawan orang-orang yang di sini dipintakan Allah rahmatnya. Maka pian bersyukur Pak Haji, pian meresmikan ini tempat dimulai dengan maulid baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan semakin diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Usaha nang jerpian tadi lancar, mudah-mudahan dilancarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, Allahumma amin. Makanya pian jangan bingung, mungkin Pak Haji ini sudah tahu juga, karena orangnya nang hadir 200, biasanya bermaulidan itu makanannya kada cukup 500. Sangka baiknya kalau malaikat umpatan. Makanya ya teh, anggur aja 2 kilo saparapat nah disiapkan.
Kalau malaikat hadir bubuhan penerbangan sirit menyirit tadi ke muka. Apabila aja guru kami itu menyorong ke belakang kaina aja ulun haji belum menyuap lagi pun saksiakan nih nah pina 2,5 kilo anggurnya nih bae. Penerbangan sirit menyirit udahnya tuan gurunya itu berpikir menjauh dalam kantong ada kata bawa kantongan dah deh. Allahu Akbar. Mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ammahumullahu birrahmati warridwan. Maka tempat itu akan dikelilingi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat dan keridhaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat barataan. Amin. Allahumma amin. Karena kita nih makin lawas sebetulnya kadang makin lawas hidup. Kita nih bilanya makin lawas hidup sebetulnya makin parah mendekati mati. Bilanya orang makin parah mendekati mati, maka yang dipikirkan itu jangan hanya kehidupan dunia, tapi juga kehidupan akhirat. Perusahaan Pak Haji tetap aja pikirakan. Jangan kada dipikirakan karena banyak nang bangkrut jerpian tadi. Cuma perusahaan dipikirakan, cuma pikirakan juga kalau pian isuk mati. Kalau kada mendoakan kada, perusahaan tetap jalan, cuma pikirakan sanggup mati itu aja. Karena kita kada tahu, bisa aja hari ini asik sambutan menceritakan kejayaan keluarga, PT-nya macam-macam, sekalinya bayar malam kaina pengumuman innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah berpulang ke rahmatullah owner daripada PT napa tipian. Itu modelnya aja, contohnya aja mau bukannya bahagia ini mendoakan bener nih yang meninggal. Nang anak ya kalau nang anak berarti mau ting warisan. Namun kada enak jangan mendoakan bos apa pian ngalih bergawe. Telah meninggal dunia aja bapak. Coba tinggalan pian ini apa? Indah itu menyambat kena dicontohkan ya. Allah kita kada tahu. Bisa aja hari ini kita hidup, isuk mati. Kayak ulun nih kada tahu juga. Hari ini ceramah, pian dengarkan. Pak Haji sudah menyiapkan makanan yang selezat-lezat lawan ulun di hadapan ulun. Ada kurma, mau kayak buka puasa bersama. Ada anggur, ada limau, ada semangka, banyak makanan nih. Tas pian Pak Haji segala aja lah. Beliau buat tangan gasan ulun sabaleh nih. Allah luar biasa disediakan. Pian dangarakan, pian hormati ulun hari ini. Kada tahu bebaya kamarian karena pengumuman di kampung ulun sana. Ulun ini kan orang jejangkit. Ulun asa bingung juga tadi. Beberapa minggu yang lalu dihubungi Paman Ajis. Kaina aja kita maulidan pian penceramahnya di mana Julun? Di Barangas. Mak Julun di Barangas itu kebanyakan tuan guru maka ulun nang disaro. Tapi kada bapak malaran. Malaran bertamu pian, bertamu sesama keluarga muslim. Kadang nang malaran nang itu, wah nang itu udah pasti. Tuh dibuat pembawa acara tuh sudah belim. Tapi mau dibongkarnya kada baik. Tambahi. Allahu Akbar. Kita kada tahu bebaya kamarian karena dijangkit pengumuman. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah Abah Jibril. Wow. Mati sekalinya dia Abah Jibril. Tang hari tadi tulak dia pinanya ceramah berbaju hijau, betapi hijau, surban pina kuning-kuning ya. Nya ulun nih kalau dia jangkit pian mun mencari Luqman, tonggaran ulun kalau, "Wih bungasnya aku kada sangka-sangka." Tapi kada ikhlas pinanya panitia nih anak ditutupinya sabelah. Siapa tukang pasang nih? Sarik putungannya nih. Buka kan nak. Enak aku bari anggur. Luqmanul Hakim. SPD, sarjana pembaca doa. Amun pian kaja jangkit, tabarungan mau unjun. Biasanya kaja jangkit kan mau unjun. Soalnya pian mau unjun kaja jangkit, ulun aja kada tapi rajin mau unjun. Bilanya pian kaja jangkit, betakun pian Luqmanul Hakim bisa 45 dipadahi urang. Oh di situ ada jual Luqman, gawiannya betukang. Oh di situ ada jual Luqman, gawiannya menjaga Indomaret. Banyunya Indomaret pangdah. Tapi di sebelah sana ada jual Luqman, gawiannya supir ekskavator. Jadi di jajangkit itu banyak karena ngaran Luqman. Jadi Pak Haji bila nyepian kayak namanya jurungi duit iba jakat. Oke Haji pada kada ikhlas nih itu. Bakisah tadi kejayaan perusahaan kada mungkin jakat kada sampai wadah ulun gaina. Mau bujur presiden karena bagi dua kita. Bilanya kaja jangkit itu pian jangan mencari Luqman.
atau Bapak Lukman, jangan bisa ditunjukkan orang supir ekskavator, ini kayak orang bapak rancak bilanya kaja jangkit pian batakon di mana rumah Abah Jibril, karena anak ulun yang pertama ngarannya Jibril. Ini orang mamanya Iran nih, Jibril ngarannya. Nang kedua anak ulun Mikail, yang ke situ aja hanyar dari bini yang pertama nih. Ada nang bini kedua nih, mahadang nih itu ini siapa nakon? Mana ini? Oh aku aja. Gigi udah kadede, angkat tangan. Ini Jib, oh kada aja. Oh dede, ayo jagain apa padah lawan Jibril dahulu nyam dilaporakan lawan mamanya. Nang kedua Mikail. Jadi kebayangan ulun bilanya anak nang ketiga ini bingung ngarannya jadi nang apa? Hendak Israel kalau absen kayak nang alih. Gurunya Pak emang absen. Israel, napa Pak cabutkan nyawa dinya. Nah alih. Hendak berlangsung kariduan panutup, baik deh. Tapi mah hendak malik kalau para hutan. Ayo wae dahulu, ingkas itu jeung dahulu, dua aja dahulu. Kayaknya mau hendak ulah lagi. Itu Jibril. Jadi ada cerita kenapa ulun mengarani anak Jibril. Karena ulun membayangkan orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad di antara malaikat Jibril. Yang kedua, yang menyampaikan wahyu kepada Nabi Muhammad itu Jibril. Dalam pikiran ulun, orang yang menyampaikan wahyu kada mungkin inya kada bisa membaca mengajinya. Maka pian kada disangka-sangka Jibril ini abahnya mengaji kada tapi bisa. Nang belagu dah. Mamanya kada tapi bisa, amun disuruh bernyanyi lagu di ranting camara bisa boy. Tapi mun disuruh mengaji belagu bisa kada bisa mamanya. Tapi dengan berkat niat ulun di awal mengarani anak Jibril itu supaya pintar mengaji, alhamdulillah wah ini bisa aja membaca a, b, ta, sa, bisa aja. Dan mengaji balagu pun bisa. Kita menghormati agama orang dulu lah. Agama kita juga kurang ajan, kita istirahat dulu satu mat ulun nak makan buah anggur nih. Mungkin menaden di hadapan makan nawarin yang seribuan doh. Itu Jibril. Bilanya anak mamasan, anak menampai jadi minanto ayo datangi ke rumah. Mau tertawa ibu-ibu. Mudah-mudahan kita diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena ketika mengaji tadi, pertama guru marjuan mengaji, pian berdiaman. Kemudian lagi ketika Jibril mengaji, pian berdiaman. Fa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila orang mengaji kemudian pian berdiam dan mendengarkan, maka pian barataan pasti dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Pian nang mendengar sanang, ulun nang malaran istirahat sanang, nang kada sanang paling haji nih kurang. Berpikir sidin dua pengajian dua bukti ngamplok cagernya nih sidin. Kada sarana dipikirakan je bayan amplok nang itu ha. Ada bamplokan dina kali kada bae. Apa-apa. Inya mun urang tau cara mah memikirakan amplok kada pintar. Buh ya tadi mikirakan isinya aja. Isinya kan bisa dipikirakan juga. Pancaramah tuh kamanakah maajar Quran ka kamanakah, jangan memikirkan amplop lawan isi-isinya. Tuh cukup panitia yang memikirkan. Kita nih bicara mah ini cukup menerima aja. Jangan lupa memikirkan. Apa saja kalau tak. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tampolo kita masih hidup nih, kita hendak menambah amal. Hendak bertambah amal tampolo hidup. Hendak bertambah rezeki tampolo hidup. Hendak bertambah bini tampolo hidup. Apa juga ento? Mun sudah mati siapa nang hakon? Biar banyak baharga mun sudah mati kada hakon lagi urang. Amun masih hidup biar toha ada aja nang hakon. Di TV kai-kai 75 tahun mengawini gadis 19 tahun di asahiri bahagia ulun nang 35 ini jumpa bila tatambahinnya. Hendak batakon lawan haji ini kaina aja bahaji bagematan. Allahu Akbar. Tampulu masih hidup. Karena apa? Idza mata ibnu Adam. Dalam riwayat lain idza matal insan in qata'a amaluhu illa min talatin. Apabila manusia itu mati, kita nih meninggal dunia, maka kada ada lagi kesempatan kita untuk menambah amal ibadah. Bisa bertambah apabila ada 3 macam. Ini rancak hadisnya dibaca di mana-mana. Apalagi hari ini hari terakhir.
Ancak banah udah mendengar ceramah maulid. Nang pertama, sadaqatin jariyah, sadakah yang pahalanya selalu mengalir. Pian tukarakan kipas angin dilanggar, langgarnya dipakai gasan sumbahyangan, mangajian, majelisan, maka pahala mengalir lawan pian selama pian masih hidup. Pian mati dipakai orang masih langgarnya, maka pian tetap dapat pahala. Sadaqatin jariyah. Jangan takutan. Ini kadang-kadang bersadakah mahadang orang dahulu undangan acara maulidan. Kita aja langgar kita nih, kami di kampung kami biasanya di langgar itu berkumpulan, ada panitia yang menjalan nih. Kita aja bermaulidan kayaknya hidup 12. Jadi jadi panitia berdasarkan hasil rapat, maka diumumkan setiap rumah menyumbang duit lawan menyumbang iwak. Iwak sebuah rumah membawa 30 piring. Ada juga iwak sebuah rumah membawa 5 piring. Babaya buliknya membawa 10, berujungnya di 5. Ada nang itu? Menhakun mencari, si ada duduk di mana kan? Ada. Berkumpulan kita. Kadang-kadang kita berkumpulan mahadang orang dahulu. Berapa aja si Ano 5.000, berapa si Ano 5.000, berapa si Ano 5.000, bah aku jadi 5.000 juga. Ya Allah ya Rabbi. Abu Bakar Siddiq pernah berkata, man amfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa menyumbang secuil duit itu kada tapi beraga, tapi untuk mengadakan membesarkan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakaan nama amfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah, maka orang itu seperti menyumbang gunung emas di jalan Allah. Sedikit aja menyumbang duit, tapi pahalanya ganal kayak gunung emas, asalkan gasan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kadang-kadang menyumbangnya sedikit tapi hendak masuk surga. Jar Habib Mustafa tuh menyumbang 5.000 hendak masuk surga. Surga itu kadang-kadang harganya 5.000 di sini. Mudah-mudahan kita diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sadaqatin jariyah. Masjid mic-nya rusak, sumbang. Masjid catnya luntur, tukarakan. Apapun yang kita tukarkan, apapun yang kita berikan untuk tempat ibadah, tempat menuntut ilmu, tempat majelis ilmu, selama dipakai insya Allah pahalanya terus mengalir lawan kita. Amin Allahumma amin. Yang kedua, au ilmin yuntafa'u bih, yang bisa menambah pahala kita di surga itu, ketika kita mati itu, ilmu yang kita ajarkan, dan ilmu itu diajarkan lagi ke orang lain dan terus diajarkan kepada orang lain. Selama ilmu yang baik itu diajarkan terus, maka pahalanya akan terus sampai kepada kita yang mengajarkan. Itu mun kada jadi guru, amun kada pernah malah jadi orang, amun sekadar pada dengar aja kada kawa kita nang ini. Tapi nang ketiga ini banyak nang kawa kita gawe. Awaladin sholihin yad'ulah, atau anak yang soleh yang senantiasa mendoakan. Allahu Akbar. Dalam Irsyadul Ibad disebutkan, ada seorang ulama yang tidur dalam mimpinya, bermimpi dalam tidurnya kayak pernah balik. Orang alim itu guring tak mimpi. Maju orang alim itu bisa juga katanya mimpi, manusia juga orang alim itu. Cuma mimpinya orang alim luar biasa. Imam Malik itu dalam hidupnya karena luar biasa ibadahnya, tiap malam hampir bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap bermimpi maka besoknya jadi kenyataan. Itu Imam Malik. Ada kita nih ke hadapan bermimpi Nabi tahu bilangah. Kumbah itu pulang syukurnya, tapi nya mimpi kita ini kada mau jadi kenyataan. Jakanya mau jadi kenyataan, sakit benar kita nih. Malam semalam tak mimpi disa saya anjing, malam semalamnya tak mimpi disa saya hantu, malam isok tak mimpi macam-macam. Mimpi kita nang hakun terwujud sabuting aja biasanya berdiri di jembatan Basit ke belakang dah. Umbah itu umbah berdiri bak ameh hancur aja. Itu nang mau terwujud, babaya isokan bangun besar tilam.
tuh kita nang ada elim nang ini. Imam Malik tamimpi, mimpinya berjumpa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Si ulama dalam kitab Irsyadul Ibad kita mimpinya berada di pakuburan muslimin. Tahu ya kelebihan pakuburan? Tapi pakuburannya itu isinya orang Islam, makanya ngarannya pakuburan muslimin. Walaupun di sana tuh ada acil muslimin bapak, pakuburan muslimin. Nah di pakuburan itu Sidin melihat orang-orang bangunan malam, lakian binian tuha anum pesek mancung barataan bangun. Syukur bangunnya dalam mimpi. Coba kita bayangkan jakanya kita lalu di pakuburan di masjid, sekali bangunan orang barataan bukahan kita. Sidin nang ini malam tak mimpi orang bangunan barataan. Bebaya bangun barataan orang itu sekalinya bukahan menyerang ada di ujung sana sosok yang membawa nampan, jakanya bahasa kita Banjar cipir. Cipir itu berisi hidangan-hidangan, segala macam-macam hiburan-hiburan yang bisa dibawa ke dalam kubur. Manusia barataan berkumpul ke situ. Berabut, nangkaya berabut BLT atau berabut jakat, berabut barataan. Aneh Sidin melihat, tapi lebih aneh di pojok kubur sana ada orang yang duduk santai mengetek. Nah, udah kayak itu, anak menyentuhkan duduk mengetik, kursinya gede ya. Jadi kayak ini ya, mengitik orang tuh diparaki oleh Sidin. Apa kejadian di kubur ini apa? Ini Sidin baca kayak bilanya datang malaikat membawa pahala-pahala. Inya dalam kitab ini disebutkan bilanya kita tuh membaca doa Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, maka malaikat tuh juga dadas membawa nampan berisi ampunannya. Jadi barataan yang dikubur tuh ambil. Jakanya kita tuh berdoa bahasa Indonesia, ya Allah beri rahmat kepada kami dan kepada keluarga kami yang sudah meninggal, membawa pulang malaikat berbagi pulang di atas kuburan mengambilan nang seikung orang Tuhan ini kada umpat mengambil. Kenapa jadi kada mau umpat mengambil ditakuni? Kenapa pian kada umpat mengambil? Ujar Sidin, aku cukup aja. Kirimanku langsung diantar malaikat wadah aku. Jadi aku kada usah berabut-rabut. Siapa? Jadi orang alim ini yang mengirimi anakku. Anakku dalam setiap harinya selalu mengirimkan doa-doa, selalu mengirimkan bacaan Al-Quran lawan aku Sidin. Makanya aku kada nak berabut. Ayo bayangkan, mudah-mudahan kita termasuk orang nangka itu kaina anak-anak cucu kita mengirimi kita. Mudah-mudahan nang di Facebook, nang di WA atau kada terjadi ketika kita mati dalam kubur anak-anak bingung anak baca Yasin apa yang dibaca, disetilnya MP3 di atas kubur. Mudah-mudahan kita kada kayak itu. Anak kita membacakan, cucu kita membacakan. Amin Allahumma amin. Karena doa anak ini luar biasa. Amun doa orang tadi masih berabut. Kayak kita hari ini berdoa Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, berabut masih orang. Tapi bila Sidin berdoa khusus gasan Abah Sidin, maka Abah Sidin mengetik. Emak Sidin hari ini dikirimi pulang aku pahala anggur sampai, pahala limau sampai, pahala kambang sampai, pahala banyu sampai, pahala amplop gasan guru sampai, pahala makanan sampai, pahala minuman sampai, pahala nang jaga parkir sampai. Dikirimakan wadah Abah Sidin. Masa pala Jai Sidin aku berisi anak kayak ini mana sugi mana mengirimi kakuitan. Itu bilanya anaknya soleh, mun anak kada soleh kada ingat lagi lawan kuitan. Makanya ujar guru ulun bahari bahjai bila nyepian bamaulitan kaba Isra Mi'raj kaba apakah niatakan pahalanya kukirimakan wadah abah mamakun di kubur. Biar kada baca doa haulaha, tapi ketika pian baniat bamaulid, ketika pian baniat baruhan kukirimakan gasan abah lawan mamaku, karena kita takutan kalau mama abah kita upat berebut kayaknya malam mengambil pahala supaya nyaman di kubur. Singkat cerita, orang alim ini bangun, kimbah bangun mendatangi lawan nang hidup nang mengirimi abahnya tadi. Wahai si Pulan, ikam si Anuk inggih abah ikam ada tatamu aku.
Gimana pian tatamu abah? Maka abah mati, maka abah meninggal. Jar Sidin, aku tahu abah Hikam meninggal, aku tatamu dalam mimpi. Ujar abah Hikam kenyamanan Hikam mengirimi pahala. Apa nang Hikam baca? Ujar Sidin, aku setiap kali bajualan nyagawiannya nang anak ini bajual roti bajual roti sambil mananak, sambil marawapakan wadai, sambil dijual di pasar kayak itu gawiannya. Tapi orangnya hafal Quran, jadi sambil mananak, sambil jaka ibarat mengukus wadai, sambil membaca Quran dihadiahkan pahalanya lawan mamaan Pak Haji uyuhnya. Bapak loh, jaka kita di Banjarnya mungkin kayak berjual terang bulan. Oh, ada katangkisan kalau masih diangkat nang di sini nang sini hangit, nang di sini dibuat nang di sini masak. Belum lagi acil-acil aku berhulu lah Jasidin. Tapi sempat aja Sidin mengirimi pahala Al-Quran lawan abah. Bayangkan pian bahagia santai aja mengitik. Perusahaan pian guru modading beritaan sudah pian bangun aja lagi kirimi kuitan. Mun abah pian sudah meninggal aja udah. Nah kirimi kuitan. Karena imbah nang itu tadi setelah beberapa tahun orang alim ini taguring pulang bahasa. Imbah taguring bahasa sakalinya Sidin melihat di kuburan yang sama barataan orang barabut kadada lagi nak kada barabut. Dilihat di Sidin mana orang Tuhan mengitik semalam. Sakalinya orang Tuhan itu 4 jur barabut. Ditakuni oleh orang alim nang ini nang apa jadi pian 4 barabut anakku di Sidin pagi tadi meninggal. Kadada lagi nang mengirimi aku. Makanya aku 4 barabut gasan menambah kenikmatanku di dalam kubur bayangkan. Esoknya Sidin bangun, Sidin cari ke pasar. Sakalinya nang bajual wadai tadi dasar meninggal. Gara-gara anak meninggal, Sidin kada dapat lagi kiriman. Insya Allah apa yang kita kirimi lawan kuitan kita tuh sampai. Walaupun ada nang berpendapat kada sampai, karena memang ini belum mati. Jadi merasa kada percaya kiriman itu sampai, mati dahulu malam ini dicobaan. Esok bangun pulang isahakan udah kami. Selesai sampai. Imam 4 itu berpendapat apabila doa-doa, amalan-amalan, dikir-dikir dibaca dan diniatkan untuk arwah yang telah meninggal, maka sampai. Hadisnya Nabi Muhammad SAW pernah mendoakan Allahumma gfir li ummi Salamah, ya Allah ampunilah dosa ummi Salamah. Dalam riwayat disebutkan asbabul wurudnya Ummi Salamah ketika itu meninggal matanya terbelalak ke atas. Diceritakan ternyata Ummi Salamah waktu hidup punya kesalahan. Ketika didoakan oleh Nabi Muhammad Allah maghfir li Ummi Salamah, langsung matanya menutup dengan sendirinya. Artinya doa orang hidup sampai kepada nang mati. Imam Malik berkata demikian. Imam siapa garang kealiman kita jadi wani menentang. Imam Ahmad bin Hambal mengatakan bahwa amalan sampai. Imam Hanafi mengatakan sampai. Imam Syafi'i mengatakan sampai. Siapa alimnya kita? Imam Malik tuh pian hendak membahas kealiman Sidin tuh. Kealiman Imam Malik itu 70 tahun umur 700 ikung guru. Namun kita belajar agama mulai kelas 1 sampai kelas 6 saya kong aja guru agamanya. Sampai Tuha meninggal besi guru berlima. Hah? Kayak bahan alim berlima itu berdua belum guru kuntau. Imam Malik 700 besi guru. Luar biasa. Imam Syafi'i, kita bercerita orang-orang alim nih. Imam Syafi'i itu kada paham sabuting hadis. Sabuting hadis kada paham. Susah aja sini memaham sabuting hadis tuh. 3 bulan mencari guru supaya nang sabuting hadis itu paham. Ayo bayangkan kita mun kada paham deh. Bulik kada sakulah jeung mun kada naik sawat tahun ampe. Aku jadi supan guru bahasa Singut aku bejanggut. Imam Syafi'i 7 tahun hafal Quran. Ayo apa kita hendak membahas Imam Syafi'i menyambat pahalanya sampai kita hendak membahas lah. Ya Allah ya Rabbi. Berdosa besar dia bilangnya bertahlilan. Nya kada tahu dari tahlilan itu napa? Pak Haji orang tahlilan itu napa dibaca? Yasin. Baitul la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ada bertambah
subhanallah ya bihamdihi subhanallah. Di mana dosanya orang bertahlilan? Maka ada nang bejanggut-janggut, lain pian bejanggut juga tapi sedikit. Nang menyambat bahwa bilanya orang bertahlilan itu dosa besar. Nang dosa besar itu mama meninggal, abah meninggal, malamnya organ tunggal. Nah itu amun tahlilan la ilaha illallah la ilaha ini nang digawi nang kada baik. Amun masih tahlilan luar biasa, insya Allah pahalanya disampaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Imam Syafi'i itu alimnya sidin, satu kesempatan gurunya membacakan 600 hadis, guru marjuane 600 hadis. Tuntung sidin membacakan, gurunya bulik Imam Syafi'i hafal. Ayo 600 hadis sekali duduk babaya bulik langsung hafal. Kita hampai wahini nang hafal sabuting hadis, hadisnya jin masih dipertanyakan kesahihannya, cuma bagus diamalkan. An-nazafatu minal iman, itu aja nah hafal. Jin gara-gara mulai SD tulisan di dinding tagawi enggak ada hafal an-nazafatu minal iman, rumah bahu budan ketawa aja. Kita itu kita, jadi jangan bepadah harap orang alim bahari luar biasa. Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali malam itu sembahyang 300 rakaat sembahyang sunat. Apalagi pun kita berbicara sahabat Utsman bin Affan itu sidin sembahyang malam sunat 2 rakaat aja semalaman, santai aja kalah. Aku aja bisa 2 rakaat, tapi pian tahu lah katanya. Imam Sayyidina Utsman bin Affan sahabat Rasul itu sembahyang bujur aja 2 rakaat Mbak Isa. Tapi rakaat pertama tuh juz 1 sampai juz 15. Bayangkan pian jakanya jadi makmum sidin. Sembahyang tarawih aja jin. Nah, karena dilanggar nang parak sini misalnya nih parak kape selayang pandang misalnya. Oh, tahu juga ada so singgah ulun lagi. Boy jilang ini lah. Jangan malam ini ulun orang di Hotel NASA malam ini. Sombong dia ya. Mau acil ketawa. Malam ini ulun habis ini seharusnya ji ulun di sana di Hotel NASA ada bimbingan teknis pendidikan Al-Quran. Kadang nang di NASA di bawah tuh ada ulun tahu ya, di bawah tuh ada nang itu. Cuma ulun lompat lalu aja, ada cukup duitnya aja. Membela nama coba-coba modali ulun nih. Jadi hari ini ulun seharusnya ikut tapi ulun tunda karena terjanji lawan pian. Itu nah. Maka bilanya terjanji, ini ngalih menolaknya. Nah, tadi bilanya kita nih sembahyang sawat nang sarakaat 15 juz, jamin bilanya itu jadi imam esok ada lagi jamaahnya. Kita aja bilanya orang tarawih tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ini menjakai jadi imam. Mak jakai ini menjadi imam 2 jam nya tentang tarawih. Saparuh sidin langsung berpindah langgar. Belum lagi imamnya macam-macam ayat dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulil. Haji urang tarawih imam nang kaine. Kapatuhan kan kita di kampung nang juz terakhir tuh aja. Nah itu kita lawas sedikit bukan. Tapi Sayyidina Utsman sembahyang rakaat pertama 15 juz, rakaat kedua 15 juz. Jadi samalaman sekali khatam ketika sholat. Ini ulun aja sampai ini kalau malakan karena ada hafal. Itu harus hafal 15 maka wajar Sayyidina Utsman bin Affan tergolong daripada 10 sahabat yang dijamin masuk surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dikumpulkan di sana. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya wajar kayak ulama-ulama bahari itu bakaramat karena sesuai dengan kelakuan. Syekh Abdul Qadir Jailani itu malam sembahyang isya sampai sembahyang subuh sekali wudhu aja rata-rata. Artinya sidin malam kada guring. Imbah baisa ba'amalan, bah baisa ba'amalan, bah baisa ba'amalan, bangun subuh sembahyang dengan wudhu itu. Kita bisa juga kok menggawi nangka itu, cuma sembahyang isanya jam 4:05. Baudo mbah tuntung baisa bawirid aja orang subuh bisa juga nangka itu. Kalau sidin ini kada batal wudhu, jaka ibarat pun guring, guringnya berduduk.
Inya kan bilanya orang guring berduduk tuh kada batal wudu guru lah. Ada. Kecuali tarabah atau tak angkat murid, tapi bilanya masih berduduk aja kada batal wudu. Oh ya aku bisa bener guring rahatan berduduk tuh. Apabila jurang rahatan pengajian gurunya laos bener ceramah. Tuh lihat di buncul ada nang guring udah. Ini kada tak isap rokok lagi sih Den. Allahu Akbar. Makanya Syekh Abdul Qadir Jailani itu dia bilanya hendak ceramah pernah suatu ketika sidin hendak tulak ceramah. Bahari kan kira-kira kan ada payung ada apa. Babai hendak ceramah itu awan mendung luar biasa. Hendak hujan. Maka sidin janji sudah hendak ceramah, hendak bermajelis jangannya kita hendak belajaran jangannya bahasa kampung. Hari hujan turun sidin pada rumah guru dicangangi sidin langit buka awan. Kada jadi hujan ketakutanan. Ada urun bian turun melihat awan pina girang turun cangangi. Oh, buka juga awannya. Tapi datang yang lebih tebal, langsung gugur. Hujan sekalinya. Karena seorang ada bakaramat. Karena seorang kada bakaramat. Makanya kita kada bakaramat mau umpati barang gawian orang alim. Jadi guru sakumpul itu bilanya orang udah hendak maniru para aulia Allah itu prinsipnya satu, pemurah dan tidak pemarah. Itu prinsipnya. Itu bisa diaplikasikan dalam kehidupan. Diaplikasikan model kayak bahasa orang pintar juga aja. Itu bisa diaplikasikan dalam semua sendi kehidupan, di perusahaan. Maka Pak Haji ini baik benar kepada seluruh karyawan di sini. Aku minta maaf kalau ada salah luar biasa. Jangan panyarikan ujar guru sakumpul itu bilanya hendak jadi wali atau kita mencintai wali, contoh pemurah dan tidak pemarah. Kita minta balik pemarah serta tidak pemurah. Bujur aja bang lawan orang baik. Mau lawan laki orang aja bang bayi-bayi hilang ke rumah. Abahnya anu datang aja, makanya abahnya nang di rumah dia keluar nukar rokok. Hadangi dahulu lah. Hendak minum banyu apa? Lawan laki orang itu. Ujar nang tamu nih, kada usah ribut-ribut boy. Wah, kada ribut-ribut dah bayar air hak. Itu mau lawan laki orang. Amun lawan laki seorang, babai laki datang begawe nih di PT Amanah Mandiri Samudra, nyopir motor tangki. Kisahnya deh. Babai sampai ke rumah setengah jam duduk. Jangankan dirawat, diulahkan banyak kopi yang ada. Mau lawan laki orang, mau minum apa? Mau lawan laki seorang, gue datang ke abahnya, sedang ini guring. Bayanang abah berucap, manya kopi bang, kopi. Ulah seorang sana lawan laki itu. Nah itulah jilbian. Nah jadi maka anak jadi bini kedua ulun. Lalakian kadang-kadang kayak itu juga. Bila nyalawan bini kawan haja bang hendak ke mana? Hendak ke warung muka, hati-hatilah di muka linjar. Lawan bini orang nggak itu. Babayar abah bini orang, beda semuanya sah. Paket candol capal. Menyambut hati-hati dingai. Ini cakut tadi licin. Sakit di mana ding? Japa-japa ya bini orang. Kada kaya kada bapak, kada dingai. Aman sakit bapak dah nyaman kakak urjakan bini orang. Sekali bini seorang, namanya anak kamu kabanya no karti habis hati menyai di muka tuh licin nah. Anak seorang itu, bini seorang itu. Jadi umbah berjalan nang bini kada hati-hati rabah. Hancak. Jakutin nang apa? Berhati-hati, bermata tuh diendak di mana? Jenang bini umah. Sudah rabah di mamai hamulang. Ya Allah ya Rabbi. Lagi hanyar kawin haja bang. Nah jakanya kita tuh sapanjangan kayak itu. Lihat orang hanyar kawin duduk betete dulu pemamayan. Ada. Ujar nang biniannya apa ding? Anu laos ali kita duduk betete ini ti lapah lapian lapah dingin. Lagi hanyar kawin. Imbah lawas kawin mbak anak 3. Cak. Mengiau bini itu kalau ada bini sedikit bini bapak nau. Bujur aja pangarannya tuh naunya nau apa? Cuma niat hati lakinya bapak nau. Nang bini juga penyarikan juga napang tikong ya. Kebetulan lakinya tingkong. Kita nih kadang-kadang kayak itu.
lagi hanyar kawin yang kayak Mama Jibril gitu mengiaulun nih yang terus bilanya datang ceramah mahar ke kantong harap yang binian ini sekalinya nang laki menjaga perintah guru kan bilanya boleh ceramah itu jangan dihitung duitnya. Kalau memberi banyak tak pandang usianya, kalau memberi sedikit dia ada. Nah jadi dia akan naik diantar baju sekalinya bapak hendak mencari udah ada dia lagi ujar bini ulan sudah masuk ke kas bendahara banyak aja. Allahu Akbar, kita kayak itu. Mudah-mudahan kita kalau memperbaiki diri, amin Allahumma amin. Makin lawas kita bakal warga mudahan baik. Ini parah lagi bang, tapi mun lawan bini sayang aja lawan orang menyarikan jangan juga. Kakanakan dilanggar kan nawarnya lagi kelanggar. Kenapa jorong jadi kadang-kadang kelanggar? Ada kain itu penamparan benar karena kalau begini sedikit. Jangan kayak itu. Mudah-mudahan kita kalau mengamalkan irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kasihilah orang yang ada di bumi, maka makhluk-makhluk lain akan menyayangi pian-pian sebarataan. Jangan tapi penyarikan. Apalagi di akhir zaman ini macam-macam sudah. Maka pun penyarikan kerja bisa menyebabkan stroke dan darah tinggi. Maka penyakit wah ini kan akhir zaman ini macam-macam penyakit. Kada sekadar stroke darah tinggi aja. Lawan pulang anehnya penyakit nang itu tuh kada memandang lagi bahari bilingnya stroke ini lama biasanya. Ada wahina kurus-kurus jinakun karena stroke. Memang kayak paman Ajis nih bisa aja pun stroke lah. Karena apa? Karena kada memandang lagi akhir zaman ini udah macam-macam ngaran penyakit kadang-kadang kita kada hafal. Ada darah tinggi, ada kolesterol, ada asam urat. Bahari kada ada nang itu tuh. Wayah ini bilanya orang berimpos biasa aja. Coba orang bahari bilanya berimpos tuh mati. Anu sudah habis 2 buting impos bisa parak tuh mati ya. Oh ini 5 buting impos kada mati-mati sih Din. Karena garingnya banget, wah ini macam-macam. Nang di kepala aja macam-macam tuh darah tinggi, macam-macam migran, apa-apa macam-macam. Nah, baru lagi di parut ada mah, ada macam-macam penyakit banyak benar. Ditambahi darah tinggi, gula darah naik. Ditambahi gula darah, kolesterol naik. Ditambahi kolesterol, mah naik. Cara banyak sih Din. Ditambahi beritaan, kada cukup duitnya rumah sakit. Salah banyak kita nih wayah ini. Intinya kita berdoa aja mudah-mudahan dengan segala bala dunia ini mudah-mudahan kita dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, berkat kita mencintai dan menyayangi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada akhirnya mudah-mudahan dengan berkat kita mencintai baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita diakui sidin sebagai umat beliau. Itu adalah yang penting. Bilanya kita diakui sidin sebagai umat, mudah-mudahan kaina kita diberi sidin syafaat. Karena kadada siapapun kaina di padang mahsyar nang mampu memberikan syafaat pertama, syafaatul uzma, kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, mudah-mudahan dengan berkat syafaat itu kita kaina kawa masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau kita mengharap amal ibadah kita bahagia, mungkin kada mayu bisa masuk surga. Hitung mulai pian hidup sampai wahini banyak dosa yang kita gawi. Kadang-kadang kita jangankan di tempat maksiat, di tempat ibadah aja masih begawi dosa. Pada hari ini nih kita mengadakan maulid, seharusnya pahala aja yang didapat. Tapi kadang-kadang kita masih tagawi dosa. Apalagi biasanya yang menggawi ini bapak-bapak. Mun ibu-ibu parah lagi bang. Bayatullah maulid datang langsung ke bang ya orang. Tahu lah ikam je. Pak Haji nang ampun perusahaan tuh bininya 5. Kalau biar gak je? 3 aja lah. Jahat, berarti mantuk memandir bianta. Jangankan nang ampun hajat, pancaramah sih kadang-kadang dipandirnya. Tahu lah jika pancaramah itu kurang cakai melihat dijangkit kam je. Jadi mau unjun rancak mau ngut aja je. Pancaramah dipandirnya. Udahnya mengkawan di higa itu dipandir bener tuh bang. Tahu lah je. Mama ijol nang di higa itu amasnya nang dipakai itu tahu lah. Nang mulai siku sampai ke tangan doh. Terus sapalih aja nang asli. Sapalihnya imitasi. Nang asli itu jen karidit ya. Kayak apa hendak masuk surga. Di tempat maulid saja kita masih memandir orang.
Mudah-mudahan dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena kita itu kalau menghitung amal ibadah kita kada cukup rasanya kesan masuk surga. Jadi mudah-mudahan syafaat Nabi, rahmat Allah Subhanahu wa taala nang memasukkan kita ke dalam surga kaina. Dengan berkat apa? Dengan berkat kita sama-sama memperingati mengagungkan kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya kita doakan mudah-mudahan yang punya hajat tuan rumah pada hari ini, perusahaan yang sedang meningkat terus ini nah, mudah-mudahan semakin dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan lupa Pak Haji, semakin dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, gangguannya semakin besar. Pohon semakin tinggi, anginnya semakin deras. Mudah-mudahan biar kau bertahan dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa, semakin besar kesuksesan pian, di sana ada hak-hak orang lain. Harta anak yatim, orang miskin, janda-janda tua. Janda muda kan usah tuh kita ulun aja ya. Janda-janda tua, anak-anak yang sedang sekolah, anak-anak yang sedang tahfiz mengaji, di situ Pak Haji ada. Kalau pian kada kawa zakat, kada kawa pian memberi duit pian seorang, zakatnya barang pikirakan maka itu. Ini kadang-kadang amun di kampung ulun zakat berhurupan. Di sini kada kawa Haji lah. Jadi kadangnya kae Pak Haji, masa Pak Haji pian zakat berhurupan. Maksud ulun zakat berhurupan tuh kuruai kayak ini, ulun berzakat. Bani ulun ulihan 2000 balik nih. Karena kan bicara jangkit lawan tabungan ini kok kurang lebih aja pahumaan jadi kisah. Jadi ulun besi zakat 2000, zakatnya 200 balik. Nang 200 balik tuh 150 lawan kula aja beritaan. Anak kamanaka, tetangga, dengan niat dalam hati belinya zakat karena anakku diberi juga aja. Nah itu ngarannya zakatnya berhurupan. Amun kita tuh anak zakat tuh bujur-bujur jurung lawan nang memerluakan. Guru mengaji belum bebini biniakan. Pancaramah anak bebini lagi jujurakan. Oh dia acil ketawa bener nyaring bener. Misalnya lagi kaum di masjid, kaum dilanggar kesejahteraannya kada cocok, tambahiakan aja itu yang dipikirkan. Jangan sampai zakat kita, sumbangan kita, wakaf kita gugur lawan orang yang salah. Itu pesan ulun lawan pian bahagilah. Itu aja yang bisa ulun sampaikan pada kesempatan hari ini. Bilanya ulun hari ini judulnya bina mamadahi, minta maaf, minta halal, minta rita. Kada niat sama sekali ulun menggurui, kada. Hanya sekadar berbagi informasi, menyampaikan apa yang seharusnya disampaikan. Dan akhirnya ulun minta doa, mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan Allah Subhanahu wa taala, diberi bimbingan, mudah-mudahan kau melaksanakan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Dan marilah kita tutup dengan sama-sama membaca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika bi sirrin nabi wa bi sirri alin nabi wa bi sirri suratil Fatihah.